Pour étudier la nature de la série de termes général UN, la présence du -1 puissance n pourrait nous faire penser au critère spécial pour certaines séries alternées. Mais il y a peu de chances que l'on parvienne à montrer que cette quantité-là est décroissante, si tant est qu'elle le soit. Aussi, va-t-on plutôt partir sur l'idée de la recherche d'un équivalent de UN, et pour cela, on devra faire un développement asymptotique de cette quantité-là. Aussi va-t-on même plutôt partir sur l'idée de l'utilisation d'un développement asymptotique de UN à deux termes pour déterminer la nature de la série de termes général UN. Effectuons donc un développement asymptotique de cette quantité-là, c'est-à-dire encore de celle-là. Le développement asymptotique de cette quantité-là est effectué, celui de celle-là également, car c'est n ln de n plus ln de n. On va donc effectuer le développement asymptotique de cette quantité-là. Et pour cela, il suffit d'effectuer un développement asymptotique de ln de n plus 1. Et on obtient donc ce développement asymptotique-là pour cette quantité-là, ce qui nous permet alors d'avoir le développement asymptotique de cette quantité-là, qui sera celui-là. Maintenant, pour poursuivre ce développement asymptotique, on va mettre d'un côté la quantité qui ne tend pas vers 0 et de l'autre côté la quantité qui tend vers 0 et on va appliquer exponentielle a plus b égale exponentielle a fois exponentielle b en réappliquant exponentielle de a plus b à cette quantité-là. Ce qui nous donne alors cela, soit encore cela. Et en multipliant maintenant ce développement asymptotique-là par 2n-1, ce qui nous donnera un développement asymptotique avec un degré de précision 1 sur n2, et en multipliant le tout par -1 puissance n, on obtient ce développement asymptotique-là de un. Comment alors utiliser ce développement asymptotique-là de un? De ce développement asymptotique-là de un, on en tire que un est équivalent à cette quantité-là, mais comme cette quantité-là n'est pas de signe constant, on ne peut pas utiliser cet équivalent de un pour déterminer la nature de la série de termes général un. On peut par contre l'utiliser pour étudier la nature de la série de termes général valeur absolue de un, mais on a alors valeur absolue de un qui est équivalent à 2e sur n. On en déduit donc que la série de termes général un n'est pas absolument convergente, ce qui ne nous donne aucun renseignement sur la nature de la série de termes général un. On va donc utiliser le développement asymptotique de un dans sa totalité, c'est-à-dire on va isoler cette quantité-là et isoler cette quantité-là. Et on a alors ici le terme général d'une série qui converge en vertu du critère spécial pour certaines séries alternées. Et on a également ici le terme général d'une série qui converge, vu que si on note bêta n, cette quantité-là, bêta n est équivalent à cette quantité-là, mais qui n'est pas de signe constant. Par contre, la valeur absolue de bêta n est équivalent à 4e sur n2, ce qui montre que la série de termes général bêta n est absolument convergente, donc convergente. Et comme on a ici et là des termes généraux de séries qui convergent, on en déduit que la série de termes général un converge.